ástæðan fyrir því að ég kom hingað og fór í máttkvenna var að víkka aðeins og fá nýjar hugmyndir af því sem ég get gert fyrir mitt fyrirtæki. Ég sá nýjar víddir fyrir bara starfsfólki mitt og hvað ég geti gert fyrir það og hvernig því geti liðið betur hjá mér sem atvinnurekanda. Vinnuhelgarnar voru æðislegar. Það var alveg æðislegt að fá að kynnast þessum stelpum. Við kynntumst frekar náið. Þetta er náttúrulega fjarnám, þannig að maður vinnur vinnuna sína sjálfur. En þessar helgar gefa manni ótrúlega mikið. Ég er náttúrulega með háskólapróf, en samt sem áður held ég þetta nýtist öllum. Af því að þetta er svona öðru sinnám, þarft að fara út fyrir þægindarammaðinn.